Nos ta den luna di sèptèmber. Den luna aki, manera ya pa hopi aña, kada aña Quota ta enfoká ariba konsientisashon pa kuido di oido. Den di 3 siman di sèptèmber, Quota Club of Aruba a anunsiá su kampaña pa duna komunidat oportunidat pa bin tèst na oido gratis. Quota ta duna komunidat oportunidat pa yama i traha un sita na e kuater test center aki, ku nos ta sumamente agradesido pa nan ayudo atrobe un biaha mas. I awe, djaluna, 23 di sèptèmber, nos ta hasi apertura, unda tur e kuater test center nan ta kuminsá ku hasi e test di oido gratis pa esunnan ku hasi un sita. Djabièrnè, nos lo klousurá e siman, huntu ku e test center nan aki nos ta hasi un resumen di resultado nan. Quota ta sumamente kontentu i agradesido komunidat a tuma e oportunidat pa hasi nan sita i ta konsiente tambe pa bin hasi nan test di oido. Mi ta kere ta nos tarea komo Ministerio di Salú, pero tambe fundashon manera Quota i tambe FEUPO, pa asina nos por eduká i tambe konsientisá nos komunidat di importansia pa kuida nos oido. Mi ta kere nos tur ta hopi konsiente ku oido ta un biaha bo pèrdè òf e kuminsá disminuí e bai atras, bo no ta rekuperá esaki bèk. Mi mes por ta testigu di esaki, mi mes a hasi un test aña pasá i, pa mi sorpresa, mi oido mes a bai atras, kual mi mes no a verwacht. Mi ta ripará na kas ku ora mi yunan ta grita mi, anto mi nan ta bisa: "Pa, bo ta kuminsá bira bieu," pero mi no ta kere esei, ta e oido kuminsá disminuí. Mi mes no ta asina konsiente, anto mas i mas m'a bira konsiente di evitá di hasi uso di earpods, komo mi ta hasi uso normalmente di nan ora mi bai hasi ehersisio, pero esei ta djis un konsiensia ku a drenta ami mes komo persona pa ta un tiki mas bewust di kon mi ta usa esaki. Anto, mi ta kere siman asina ta hopi importante pa komunidat di hasi uso di oportunidat kaminda ta brinda e servisio, ta ofresé servisio na kuater lokalidat, kuater test center, pa asina komunidat por yega fásilmente, hasi un afspraak i hasi e test aki libremente. Ke men sigur ku esaki nos ta hasi apertura ofisial di siman di konsientisashon di kuido pa oido.